Bonjour la famille, Isma Daisy. Veuillez vous abonner et laisser un j'aime, cela représente beaucoup pour nous. Partagez également cette vidéo à vos amis et à vos proches et activez les notifications pour ne manquer aucune de nos futures vidéos. Merci de le faire. Installez-vous confortablement et détendez-vous pendant que nous nous plongeons dans l'histoire. Les pas de Taylor résonnaient doucement alors qu'il entrait dans le café haut de gamme, l'esprit occupé par les pressions de son retour en ville après 7 ans. La ville avait changé, mais elle renfermait toujours des souvenirs qui lui tiraient le cœur. Le cœur. Il commanda son café, sa voix inébranlable, masquant le tumulte intérieur. Alors qu'il se tournait, son regard percuta une paire d'yeux familiers, d'une beauté envoûtante. Sophia se tenait là, stupéfaite, son corps figé alors que leurs regards se croisaient. Son visage était le même, bien qu'ayant mûri, avec une subtile tristesse persistant dans son regard. Le cœur de Taylor manqua un battement et il prit un moment pour retrouver son calme. Sophia, sa voix était douce, un mélange de surprise et de nostalgie. Les lèvres de Sophia s'entr'ouvrirent et elle força un sourire, ses mains se resserrant autour de sa tasse de café. Taylor, ça fait un moment. La conversation fut polie, presque distante, comme deux connaissances qui se rattrapent, mais sous la surface, les émotions bouillonnaient, les souvenirs dansaient, et les mots hurlaient en silence. Taylor remarqua un petit garçon courant vers Sophia, son rire résonnant dans le café. « Maman !» Jadon lui étreignit les jambes, ses boucles foncées rebondissant alors qu'il levait les yeux avec curiosité. Le cœur de Taylor se serra, son regard s'attardant sur le garçon qui lui ressemblait étrangement. Son esprit s'emballa, mais il écarta cela comme une coïncidence. Les épaules de Sophia se raidirent alors qu'elle présentait Jadon, sa voix tremblante. « C'est mon fils, Jadon. » Elle déglutit, ses yeux implorant Taylor de ne pas poser plus de questions. Il força un sourire, serrant la petite main du garçon. « Enchanté de te rencontrer, mon pote. » Alors que les yeux innocents de Jadon rencontraient les siens, le cœur de Taylor cogna, une étrange connexion tirant son âme. Pourtant, il la laissa passer, l'écartant comme de la nostalgie et des émotions non résolues. Il était loin de se douter que cette rencontre n'était que le début de la découverte d'une vérité cachée depuis 7 ans. Alors que Taylor retournait à son hôtel en voiture, son esprit rejouait chaque instant de sa rencontre avec Sophia. Sa voix, son sourire, même la subtile tristesse dans ses yeux le hantaient. Il pouvait encore sentir la chaleur de la petite main de Jadon dans la sienne, ses yeux si familiers que cela faisait souffrir le cœur de Taylor. 7 ans s'étaient écoulés depuis leur divorce, mais la voir aujourd'hui lui donnait l'impression que c'était hier. Pourquoi était-elle partie si soudainement? Pourquoi l'avait-elle repoussée sans aucune explication? Il serra le volant, la frustration bouillonnant en lui. La douleur de son départ refit surface, et il réalisa qu'il n'avait jamais vraiment guéri, mais ce qui le perplexait le plus était Jadon. Sa ressemblance était étrange, et Taylor ne pouvait pas chasser cette pensée, mais c'était impossible. Sophia n'avait jamais mentionné un enfant, et si Jadon était le sien, elle l'aurait dit, n'est-ce pas? Pendant ce temps, Sophia se tenait près de sa fenêtre, regardant Jadon jouer dans le jardin, son rire remplissant l'air. Son cœur était lourd, sa rencontre avec Taylor brisant les murs qu'elle avait construits pendant 7 ans. Elle n'avait jamais cessé de l'aimer, mais elle devait protéger Jadon. Maman, qui était cet homme? La voix innocente de Jadon la tira de ses pensées. Sa poitrine se serra, et elle força un sourire. Juste un vieil ami. Elle le serra dans ses bras, les yeux se remplissant de larmes. Maman t'aime tellement, murmura-t-elle, la culpabilité rongeant son cœur. Garder l'identité de Jadon secrète était sa façon de le protéger du chagrin, mais voir Taylor aujourd'hui la fit remettre en question sa décision. Avait-elle fait ce qu'il fallait, ou avait-elle volé 7 ans d'un lien père-fils par peur et par insécurité? Mais c'était trop tard. Elle ne pouvait pas changer le passé, et révéler la vérité maintenant ne ferait que compliquer davantage les choses. Alors qu'elle regardait le sourire éclatant de Jadon, elle jura de protéger son bonheur, même si cela signifiait garder Taylor à distance. Sophia était assise en face de Tanya, sa meilleure amie, ses doigts traçant nerveusement le bord de sa tasse de café. « Je l'ai vu, Tanya. J'ai vu Taylor, avoua-t-elle, la voix tremblante. Les yeux de Tanya s'écarquillèrent, sa bouche s'ouvrant. « Quoi? Quand? Où ?» Sophia prit une inspiration tremblante, racontant la rencontre au café, la façon dont Taylor avait regardé Jadon, les questions qui planaient dans ses yeux.
Il a presque compris. La voix de Sofia se brisa, la peur évidente dans son ton. Tania tendit la main par-dessus la table, lui serrant la main. Tu as gardé ce secret pendant 7 ans, Sofia. Pourquoi ne lui as-tu pas simplement dit? Les yeux de Sofia se remplirent de larmes. J'avais peur qu'il m'enlève Jadon, peur qu'il me déteste pour avoir menti. Sa voix se brisa en admettant la vérité. Je n'ai jamais cessé de l'aimer, Tania. Mais comment pouvais-je le lui dire quand il ne voulait plus de moi? Le cœur de Tania s'adoucit, réalisant la profondeur de la douleur de Sofia. Tu as fait ce que tu pensais être le mieux à l'époque, mais maintenant Taylor est de retour et il va finir par le découvrir. Le visage de Sofia pâlit, son cœur se serrant. Je ne peux pas laisser ça arriver. Jadon est tout mon monde. Je ne peux pas le perdre. Tania soupira, comprenant ses peurs, mais sachant que la vérité finit toujours par refaire surface. Tu dois te préparer, Sofia. Les secrets ne restent pas enterrés éternellement, et Jadon mérite de connaître son père. Les épaules de Sofia s'affaissèrent, le poids de son secret l'écrasant. Comment je lui dis, Tania? Comment je lui dis que l'homme qu'il admire, l'homme qui lui a souri aujourd'hui, est son père? Sa voix trembla et des larmes coulèrent sur ses joues. Tania la serra dans ses bras, le cœur brisé elle aussi pour sa meilleure amie. Pas à pas, Sof. Pas à pas, alors que Sofia pleurait dans les bras de Tania, elle savait que le moment approchait. Le passé qu'elle s'était tant battue pour enterrer refaisait surface, et il n'y avait aucune échappatoire. Taylor était assis sur un banc du parc, ses yeux suivant Jadon alors qu'il jouait sur les balançoires, son rire résonnant dans l'air. Il les avait croisés par coïncidence. Encore. Ou peut-être n'était-ce pas une coïncidence. Peut-être le destin essayait-il de lui dire quelque chose. Son cœur se serra en regardant le sourire insouciant du garçon, la façon dont ses yeux pétillaient d'innocence. C'était si familier, si familial. Il secoua la tête, écartant cette pensée. Pourtant, sa curiosité le rongeait, refusant de le lâcher. Jadon courut vers lui, ses boucles rebondissant, son énergie contagieuse. « Salut, monsieur Taylor. Regardez, je peux me balancer si haut. » Taylor sourit, son cœur se réchauffant à l'enthousiasme du garçon. « Tu vas toucher le ciel, mon pote. » Jadon rit, sa joie contagieuse. Taylor se surprit à rire aussi, ressentant un étrange lien qu'il ne pouvait expliquer. Alors que Jadon descendait de la balançoire, il leva les yeux vers Taylor, ses grands yeux reflétant une admiration pure. « Vous avez un fils, monsieur Taylor ?» La question le prit au dépourvu, sa poitrine se serrant. « Non, non, je n'en ai pas. » Le visage de Jadon s'affaissa, ses épaules s'affaissant. « J'aimerais que vous soyez mon papa. » Le cœur de Taylor se brisa, son souffle coupé. Il tendit la main, ébouriffant les boucles de Jadon. « Je suis là pour toi, petit. » Jadon rayonna, ses bras s'enroulant autour de la taille de Taylor. Taylor se figea, submergé par les émotions. Pourquoi ce garçon lui semblait-il le sien? La voix de Sofia interrompit le moment, son visage pâle alors qu'elle regardait l'étreinte. « Jadon, il est temps de rentrer. » Sa voix trembla, ses yeux implorants. Taylor la regarda, une question brûlant dans son regard, mais elle détourna la tête, évitant son regard. Alors qu'elle prenait la main de Jadon, Taylor les regarda partir, le cœur lourd, l'esprit agité. Qui était le père de Jadon, et pourquoi Sofia avait-elle l'air si effrayée quand Jadon l'avait serré dans ses bras? Le mystère s'épaississait, et Taylor était déterminé à trouver la vérité. Taylor était assis en face de Sofia dans un café confortable, son regard stable alors qu'il sirotait son café. Il l'avait invité à parler, son esprit tourbillonnant de questions qu'il ne pouvait plus ignorer. « Jadon, il me ressemble beaucoup », commença Taylor, sa voix calme mais curieuse. La main de Sofia se resserra autour de sa tasse, ses yeux clignant momentanément de panique avant qu'elle ne se compose. « C'est juste une coïncidence, » répondit-elle, forçant un sourire. « Son père, ce n'était pas toi, Taylor ?» Sa voix était ferme, mais Taylor remarqua le léger tremblement dans son ton. Il se pencha en arrière, ses yeux ne la quittant pas. « Qui était-il alors ?» insista-t-il, sa voix douce mais persistante. Sofia hésita, son cœur s'emballant. Elle savait que ce moment viendrait, mais elle n'était pas prête à y faire face. Il était quelqu'un que j'ai rencontré après le divorce, mentit-elle, la voix à peine audible.
Ça n'a pas duré, et j'ai découvert que j'étais enceinte après qu'il soit parti. Le mensonge avait un goût amer sur sa langue, et elle lutta pour maintenir son sang-froid. Les épaules de Taylor se relâchèrent, mais le malaise persistait. Quelque chose dans son histoire ne lui semblait pas juste. Il étudia son visage, remarquant la façon dont ses yeux évitaient les siens, la façon dont ses doigts jouaient nerveusement avec sa tasse. « Je vois, dit-il finalement, sa voix lointaine. Je n'aurais jamais imaginé que tu élèverais un enfant seul. Tu as toujours été si indépendante, si déterminée à affronter le monde par toi-même. » Ces mots étaient empreints d'admiration, mais aussi d'une pointe de tristesse. Le cœur de Sophia se tordit, la culpabilité la rongeant alors qu'elle détournait le regard. « Je n'avais pas le choix, murmura-t-elle, la voix brisée. J'ai fait ce que je devais faire. » Taylor la regarda, une vague d'émotion lui serrant la poitrine. Il voulait tendre la main pour la réconforter, mais il se retint, la distance entre douloureusement évidente. « Si jamais tu as besoin d'aide, tu sais que tu peux compter sur moi, n'est-ce pas ?» Sa voix était douce, sincère. Les yeux de Sophia rencontrèrent les siens, des larmes scintillant alors qu'elle forçait un autre sourire. « Merci, Taylor, mais nous allons bien. Nous allons bien depuis 7 ans. » Ces mots étaient définitifs, et Taylor sut que la conversation était terminée. Mais en la regardant partir, un doute persistant demeurait, et il ne pouvait pas chasser le sentiment qu'il y avait plus dans son histoire qu'elle ne le laissait entendre. Taylor se tenait à l'aéroport, ses yeux balayant la foule jusqu'à ce qu'il aperçoive le sourire vibrant d'Helena. Ses boucles dorées rebondirent alors qu'elle se précipitait vers lui, ses bras s'enroulant autour de son cou. « Taylor, tu m'as tellement manqué » s'exclama-t-elle, sa voix brillante et affectueuse. Taylor la serra dans ses bras en retour, le cœur lourd d'émotions contradictoires. « Tu m'as manqué aussi, Helena » répondit-il, sa voix sincère mais distante. Alors qu'il retournait à son appartement en voiture, Helena bavardait avec excitation de son voyage d'affaires, son rire emplissant la voiture. L'esprit de Taylor était ailleurs, rejoignant sa conversation avec Sophia. Il essaya de se concentrer sur Helena, de s'engager dans ses histoires, mais l'image des yeux innocents de Jadon ne cessait de le hanter. « Taylor, tu écoutes seulement ?» La voix enjouée d'Helena brisa ses pensées. Il força un sourire, lui serrant la main. « Désolé, juste des affaires de travail en tête. » Helena fit la moue, posant sa tête sur son épaule. « Tu as été distant dernièrement. Je pensais que ce voyage nous rapprocherait. » Sa voix était douce, vulnérable. La poitrine de Taylor se serra, la culpabilité l'envahissant. « Je suis là, Helena, je te promets, » murmura-t-il en l'embrassant sur le front. Plus tard dans la nuit, alors qu'Helena dormait paisiblement à ses côtés, Taylor restait éveillé, le cœur agité. Il la regarda, ses traits délicats illuminés par le clair de lune. Elle était belle, gentille et aimante, mais son cœur était en conflit. Il se souvint de la façon dont la voix de Sophia se brisait lorsqu'elle parlait d'élever Jadon seul, de la tristesse dans ses yeux. Il se détestait de s'en soucier, de vouloir tendre la main pour la réconforter, mais peu importe ses efforts, il ne pouvait pas chasser les émotions qu'il pensait avoir enterrées depuis longtemps. Helena remua, sa main reposant sur sa poitrine alors qu'elle soupirait de contentement. Le cœur de Taylor se serra, le poids de sa tromperie l'écrasant. Il était avec Helena, mais son cœur était toujours empêtré avec Sophia. « Pourquoi ne puis-je pas la laisser partir » murmura-t-il, la voix empreinte de douleur. Il savait qu'il était injuste envers Helena, et il se détestait pour cela, mais peu importe ses efforts pour passer à autre chose, l'ombre de Sophia planait sur lui, un rappel constant de l'amour qu'il partageait autrefois, et des questions sans réponse qui le hantaient toujours. Taylor se retrouva au parc à nouveau, ses yeux cherchant instinctivement Jadon. C'était devenu une habitude, un besoin inexplicable de voir le garçon dont le rire lui apportait un étrange sentiment de joie. Il se disait que c'était innocent, qu'il ne faisait que veiller sur un enfant dont il s'était attaché, mais au fond de lui, il savait que c'était plus que cela. Son cœur s'emballa lorsqu'il aperçut Jadon jouant sur la structure d'escalade, ses boucles rebondissant alors qu'il grimpait plus haut. « Monsieur Taylor !» Les yeux de Jadon étincelèrent alors qu'il agitait la main, son visage s'illuminant d'une pure excitation. La poitrine de Taylor se serra, une chaleur se répandant en lui. « Salut mon pote, tu t'améliores à ça » loua-t-il, la voix pleine d'une fierté sincère. Le rire de Jadon résonna, son bonheur contagieux. Taylor s'assit sur le banc, regardant le garçon jouer,
son cœur gonflant d'émotions qu'il ne comprenait pas entièrement. Cela semblait si naturel, si juste, comme s'il était censé être là, veillant sur lui. La voix de Sophia coupa ses pensées, son ton empreint d'inquiétude. « Jadon, fais attention. » Taylor se tourna, ses yeux rencontrant les siens. Elle se figea, son expression prudente alors qu'elle s'approchait. « Monsieur Taylor vient aussi au parc. » Rayonna Jadon, son innocence insensible à la tension entre les adultes. Sophia força un sourire, ses yeux implorant Taylor de garder ses distances. « Oui, mon chéri. Mais nous devons y aller maintenant, dit-elle doucement, tendant la main vers celle de Jadon. Le cœur de Taylor se serra, la barrière tacite entre eux l'étouffant. « Vous n'avez pas à partir. »« Je veux dire, je peux partir si vous voulez, » proposa Taylor, la voix hésitante. Les yeux de Sophia s'adoucirent, sa résolution vacillant. « Tu n'as pas à le faire. »« C'est juste compliqué, » admit-elle, la voix à peine audible. La poitrine de Taylor se serra, son esprit criant de poser les questions qui brûlaient en lui. Mais il se retint, respectant ses limites. « Je comprends, mais si jamais tu as besoin d'aide, si Jadon a besoin de quoi que ce soit. Je suis là, promit-il, la voix sincère. Les yeux de Sophia brillèrent, sa garde fléchissant un court instant. « Merci, Taylor. »« Mais nous allons bien, » murmura-t-elle, la voix brisée. Taylor les regarda partir, le cœur lourd, son lien avec Jadon se renforçant chaque jour. Il ne comprenait pas pourquoi, mais il savait qu'il ne pouvait plus rester à l'écart, plus maintenant. Taylor était assis dans son bureau, la skyline de la ville s'étendant devant lui, mais ses pensées étaient loin du travail. Les souvenirs de son mariage avec Sophia affluèrent, vifs et implacables. Il se souvint de leur conversation nocturne, de la façon dont son rire emplissait la pièce, de la chaleur de son contact. Ils avaient été heureux autrefois, profondément amoureux. Mais la fin était venue rapidement, brutalement, avec le départ de Sophia sans explication. Il serra les poings, l'amertume refaisant surface. Pourquoi était-elle partie? Pourquoi l'avait-elle rejetée? Les questions le hantaient, devenant plus fortes chaque jour. Son téléphone vibra, le ramenant au présent. C'était un message d'Alina, joyeux et aimant, lui rappelant leur plan de dîner. La culpabilité le rongeait, sachant que son cœur était toujours empêtré dans le passé. Il ferma les yeux, le visage de Sophia hantant ses pensées. Ce n'était pas juste pour Alina, mais il ne pouvait pas laisser partir la femme qui avait brisé son cœur. Déterminé à trouver une conclusion, Taylor rendit visite à Arthur, son meilleur ami qui avait été témoin de sa chute après le divorce. « Elle est juste partie, Arthur, aucune explication, aucun avertissement. Je pensais que nous étions heureux, » confessa Taylor, la voix rauque de douleur. Arthur soupira, son expression sombre. J'ai essayé de lui parler après le divorce. Elle était dévastée, mec, mais elle ne voulait pas dire pourquoi. Le cœur de Taylor se serra, la confusion l'envahissant. Elle souffrait, mais elle m'a quitté, demanda-t-il, la voix brisée. Arthur hocha la tête, son regard compatissant. Elle t'aimait, Taylor. Tout le monde pouvait le voir. Mais quelque chose a changé, et elle a fermé la porte à tout le monde. La poitrine de Taylor se serra, la frustration bouillonnant en lui. J'ai besoin de réponses, Arthur. Je ne peux pas continuer à vivre dans le noir. Arthur hésita avant de parler. Je ne connais pas les détails, mais peut-être est-il temps que tu lui demandes directement. La mâchoire de Taylor se crispa, la détermination renforçant sa résolution. Il avait besoin de la vérité, aussi douloureuse soit-elle. Mais en se souvenant des yeux de Jadon, son cœur cognait avec malaise. Le garçon pourrait-il être la clé pour comprendre le départ soudain de Sophia? L'idée le terrifiait, mais il en avait assez de fuir le passé. Il était temps d'y faire face. Le soleil se couchait lorsque Taylor arriva à la fête, l'atmosphère animée par les rires et la musique. La femme d'Arthur avait organisé la réunion, et Sophia était là avec Jadon, son visage s'illuminant en le regardant jouer. La poitrine de Taylor se serra, son cœur battant la chamade alors qu'il les observait de loin. Le rire joyeux de Jadon résonnait, son énergie contagieuse alors qu'il jouait avec les autres enfants. Mais ce qui frappa le plus Taylor fut ses manières, la façon dont il bougeait, ses expressions, même son sourire. C'était comme regarder le reflet de son jeune lui. Taylor secoua la tête, essayant de dissiper cette pensée, mais la ressemblance était indéniable.
Et Taylor, viens nous rejoindre, appela Arthur, lui faisant signe. Taylor força un sourire, rejoignant le groupe tandis que ses yeux restaient rivés sur Jadon. Le rire du garçon lui tirait le cœur, un lien qu'il ne pouvait expliquer. Pendant le dîner, le regard d'Arthur vacilla entre Taylor et Jadon, ses yeux se plissant. De curiosité. Jadon te ressemble beaucoup, Taylor, remarqua Arthur, d'un ton enjoué. Si je ne te connaissais pas mieux, je dirais que c'est ton fils. Des rires éclatèrent autour de la table, mais le cœur de Taylor s'arrêta, ses yeux s'écarquillant alors qu'il rencontrait le regard paniqué de Sophia. Son visage devint pâle, ses mains tremblant alors qu'elle se composait rapidement. C'est juste une coïncidence, dit-elle, forçant un rire. Il ressemble à son père. La poitrine de Taylor se serra, son esprit s'emballant de questions. Arthur haussa les épaules, toujours amusé. Ouais, bien sûr. Mais sérieusement, la ressemblance est étrange. Le cœur de Taylor cogna, sa suspicion grandissant. Il observa Sophia, remarquant la façon dont elle évitait son regard, la façon dont ses épaules se raidissaient. Elle cachait quelque chose, il le sentait. Mais de quoi avait-elle si peur? La soirée continua, mais Taylor ne pouvait pas chasser les mots d'Arthur. Si Jadon était son fils, alors Sophia l'avait tenu dans l'ignorance pendant 7 ans. La réalisation le frappa comme un coup de poing dans l'estomac, ses émotions s'emballant. Il avait besoin de réponses, et il en avait besoin tout de suite. Sophia était assise seule sur son porche, l'air frais de la nuit sur sa peau alors qu'elle regardait les étoiles. Son cœur était lourd, le poids de son secret l'étouffant. La remarque d'Arthur au dîner l'avait bouleversée, son observation désinvolte allumant la peur même qu'elle fuyait. Elle n'avait jamais imaginé que Taylor reviendrait dans sa vie, ni n'avait-elle anticipé l'attachement croissant de Jadon pour lui. Il devenait plus difficile de garder ses distances, plus difficile de maintenir le mensonge qu'elle avait construit pour protéger son fils. Mais combien de temps pourrait-elle maintenir la mascarade? Combien de temps avant que Taylor ne découvre la vérité? Ses yeux piquaient de larmes, son cœur souffrant de culpabilité. Jadon méritait de connaître son père, mais Taylor était passé à autre chose. Il était fiancé à Alina, construisant une nouvelle vie qui n'incluait ni elle ni Jadon. Elle ne pouvait pas ruiner cela. Elle ne pouvait pas être la raison pour laquelle son monde s'effondrait. Pourtant, chaque jour le rapprochait de la vérité, et Sophia manquait de temps. Taylor était assis dans son appartement, son esprit s'emballant de souvenirs de la soirée. Il rejouait les mots d'Arthur encore et encore, la ressemblance entre lui et Jadon le hantant. Il se souvint de la question innocente du garçon au parc, de son souhait que Taylor soit son père. Son cœur se tordait, un désir qu'il ne comprenait pas le tiraillant. Mais plus que cela, le soupçon persistant rongeait sa conscience. Pourquoi Sophia évitait-elle ces questions? Pourquoi mentait-elle au sujet du père de Jadon? Il ferma les yeux, la douleur de sa trahison refaisant surface. Mais sous la colère, son cœur aspirait toujours à elle, à la femme qu'il aimait et qu'il avait perdue. Son téléphone vibra, le nom d'Alina clignotant sur l'écran. Il hésita avant de répondre, la voix tendue. « Salut, Alina. » Sa voix était joyeuse, inconsciente du tumulte dans lequel il se trouvait. « Tu me manques, Taylor. J'ai hâte de passer demain avec toi. » Il força un sourire, le cœur se serrant. « Oui, moi aussi. » Mais ses pensées dérivèrent vers Sophia, vers Jadon, vers la famille qu'ils auraient pu être. La culpabilité l'envahit, son cœur déchiré entre deux mondes. Il aimait Alina, mais son passé avec Sophia était inachevé, et son lien croissant avec Jadon compliquait tout. Comment pouvait-il passer à autre chose quand son cœur était toujours empêtré dans le passé? Il savait qu'il devait trouver la vérité, peu importe le coût. Mais était-il prêt à y faire face? Était-il prêt à affronter la femme qui avait brisé son cœur et l'enfant qui pourrait bien être le sien? Les questions résonnèrent dans son esprit, le laissant agité et en conflit. Il se tenait à un carrefour, et peu importe le chemin qu'il choisissait, quelqu'un finirait par être blessé. La journée était claire et joyeuse, avec des rires emplissant l'air alors que Jadon jouait au terrain de jeu, son énergie débordante. Taylor regardait de loin, son cœur inexplicablement attiré par le garçon. Il se retrouvait à visiter le parc plus fréquemment, utilisant le travail comme excuse pour s'attarder. Il se disait que c'était innocent, qu'il ne faisait que veiller sur le fils de Sophia, mais la vérité était plus compliquée. Il se sentait protecteur envers Jadon, comme un gardien veillant sur le sien.
Mais alors que Jadon grimpait sur la structure d'escalade, son pied glissa et le temps sembla ralentir. « Jadon !» cria Taylor, son cœur s'arrêtant alors que le garçon tombait, son corps heurtant le sol avec un bruit sourd et esséurant. Sans hésiter, Taylor courut vers lui, les mains tremblant alors qu'il berçait le corps inerte de Jadon. « Jadon, mon pote, reste avec moi, supplia-t-il, la voix brisée. Les yeux du garçon papillonnèrent, la douleur déformant son visage. « Ça fait mal », gémit Jadon, sa petite main serrant la chemise de Taylor. Le cœur de Taylor se brisa, une vague féroce de panique le submergeant. « Je suis là, d'accord ? Je ne te laisserai pas, je promets. » À l'hôpital, Taylor faisait les 100 pas dans la salle d'attente, son anxiété palpable. Lorsque Sophia arriva, le visage pâle de peur, ses yeux se fixèrent instantanément sur ceux de Taylor. « Qu'est-ce qui s'est passé ?» demanda-t-elle, la voix tremblante. Les épaules de Taylor s'affaissèrent, la culpabilité l'envahissant. Il est tombé. J'ai essayé de le rattraper, mais c'était trop tard. Sa voix était rauque d'émotion. Les yeux de Sophia se remplirent de larmes alors qu'elle s'affaissait sur une chaise, les mains couvrant son visage. « Oh mon Dieu, mon bébé !» Taylor s'assit à côté d'elle, le cœur lourd. « Je suis tellement désolé, Sophia. J'aurais dû être plus prudent. » Elle leva les yeux, rougis et gonflés. « Pourquoi étais-tu même là, Taylor ?» La question resta suspendue dans l'air, lourde de suspicion. Taylor hésita, baissant le regard. « Je voulais juste le voir. » La confession était honnête, vulnérable. Le visage de Sophia s'adoucit, la tension entre diminuant. Juste à ce moment-là, le médecin s'approcha, un sourire de soulagement sur le visage. « Jadon va bien, juste une entorse du poignet et quelques contusions. » Taylor et Sophia expirèrent à l'unisson, leurs yeux se rencontrant dans une gratitude silencieuse. Mais alors qu'ils entraient dans la chambre, la remarque désinvolte du médecin brisa la paix fragile. « C'est une bonne chose que son papa soit là pour l'amener si vite. » Le cœur de Taylor s'arrêta, ses yeux s'écarquillant alors qu'il regardait Sophia, dont le visage devenait livide. La vérité ne tenait qu'à un fil, et Taylor était plus près de la découvrir que jamais. Taylor se tenait près du lit d'hôpital de Jadon, son cœur souffrant en regardant le garçon dormir, son petit bras dans une écharpe. La culpabilité le rongeait, le souvenir de la chute de Jadon repassant dans son esprit. Il ne s'était jamais senti aussi impuissant, aussi terrifié. Mais ce qui le surprit le plus fut le sentiment accablant de responsabilité, un instinct protecteur féroce qu'il ne pouvait expliquer. C'était plus qu'une simple inquiétude pour un enfant, c'était un instinct paternel qui dépassait la logique. Il tendit la main, effleurant une boucle sur le front de Jadon, sa poitrine se serrant. « Tu vas aller bien, mon pote. Je ne laisserai rien t'arriver, » murmura-t-il, la voix rauque d'émotion. À ce moment-là, il réalisa qu'il ferait n'importe quoi pour protéger Jadon, même si cela signifiait affronter ses sentiments non résolus pour Sophia. Il était lié à ce garçon d'une manière qui défiait toute explication, et plus il passait de temps avec Jadon, plus ce lien devenait fort. Sophia entra dans la chambre, ses yeux s'adoucissant en voyant l'expression tendre de Taylor. « Merci d'avoir été là quand il est tombé, » murmura-t-elle, la voix sincère. Taylor leva les yeux, rencontrant les siens. « Je ne pouvais pas le laisser, ni toi, » admit-il, sa vulnérabilité perçant. Les yeux de Sophia brillèrent, sa garde fléchissant un bref instant. « Tu as toujours été bon avec les enfants, » murmura-t-elle, la voix empreinte de nostalgie. Le cœur de Taylor souffrait, les souvenirs de leur rêve de fonder une famille affluent. Il voulait lui poser tant de questions, comprendre pourquoi elle était partie, pourquoi elle l'avait tenue dans l'ignorance. Mais la peur de ses réponses le retenait. « Je tiens à lui, plus que je ne peux l'expliquer. » Confessa-t-il, la voix brisée. Le visage de Sophia pâlit, ses émotions passant rapidement sur son visage avant qu'elle ne détourne le regard. « Je sais, et c'est ça qui me fait peur, » murmura-t-elle, la voix tremblante. Le cœur de Taylor se serra, ses mots empreints d'un sens caché. Avant qu'il ne puisse l'interroger, Alina fit irruption dans la chambre, les yeux flamboyants. « Taylor, pourquoi ne m'as-tu pas dit que tu étais à l'hôpital ?» demanda-t-elle, la voix perçante d'accusation. Le visage de Sophia se durcit, ses murs se remettant en place. « Je devrais y aller, » balbutia-t-elle, la voix froide et détachée. Taylor la regarda partir,
la poitrine serrée d'impuissance. Il voulait la suivre, exiger la vérité, mais la colère d'Alina le retenait. Plus il essayait de démêler son passé avec Sofia, plus son présent devenait compliqué. Mais une chose était claire, son lien avec Jadon se renforçait, et il ne pouvait plus s'en aller, pas même pour Alina. Déterminé à trouver des réponses, Taylor rendit visite à Arthur à nouveau, ses émotions en plein tumulte. « Je n'arrive pas à chasser ce sentiment, Arthur. Je me sens lié à Jadon d'une manière que je ne peux pas expliquer, confessa Taylor, la voix rauque de confusion. Le visage d'Arthur devint sérieux, son regard inébranlable. Alors découvre la vérité, tu mérites de savoir. La mâchoire de Taylor se crispa, son cœur battant la chamade. Je lui ai demandé au sujet du père de Jadon. Elle m'a menti. Je sais qu'elle l'a fait, admit-il, la voix brisée par la douleur. Arthur se pencha en arrière, l'air pensif. Il n'y a qu'un seul moyen d'obtenir la vérité. Mais es-tu prêt pour cela? Parce qu'une fois que tu auras pris ce chemin, il n'y aura pas de retour en arrière. La poitrine de Taylor se serra, la peur luttant contre la détermination. Je dois savoir, Arthur. Je dois comprendre pourquoi elle est partie, pourquoi elle me l'a caché. Sa voix se brisa, la douleur évidente. Arthur hocha la tête, posant sa main sur l'épaule de Taylor. Alors fais-le, mais prépare-toi. La vérité n'est pas toujours facile à accepter. La résolution de Taylor se durcit, ses yeux s'assombrissant d'un objectif. Il trouverait la vérité, peu importe le coût. Cette nuit-là, Taylor resta éveillé, son esprit s'emballant de questions. Les souvenirs de son mariage avec Sofia repassaient, chaque moment teinté d'amour et de douleur. Il se souvint de la façon dont elle le regardait, ses yeux pleins d'adoration. Mais ensuite elle changea. Elle devint distante, réservée, et avant qu'il ne puisse comprendre pourquoi, elle était partie. Il ferma les yeux, la blessure toujours fraîche. « Pourquoi m'as-tu quitté, Sofia » murmura-t-il, la voix brisée. Il se souvint de ses larmes, de la façon dont elle évitait son contact, de ses excuses murmurées en franchissant la porte. Mais il n'avait jamais su pourquoi. Et maintenant, Jadon était au centre de tout. Le cœur de Taylor cognait, sa suspicion grandissant. Si Jadon était son fils, alors Sofia lui avait caché son enfant pendant 7 ans. L'idée le brisa, sa poitrine se serrant de colère et de trahison. Mais sous la douleur, l'espoir vacilla. Si Jadon était le sien, alors il avait encore une chance d'avoir la famille qu'il avait toujours voulu. Déterminé à trouver la vérité, Taylor prit sa décision. Il ferait un test ADN, même si cela signifiait trahir la confiance de Sofia. La vérité était le seul moyen d'avancer, peu importe à quel point cela faisait mal. Alors qu'il sombrait dans un sommeil agité, une seule pensée le consumait. Jadon était-il son fils? Et si c'était le cas, pourrait-il jamais pardonner à Sofia de l'avoir tenu dans l'ignorance? Taylor était assis sur le banc du parc, ses yeux ne quittant jamais Jadon, qui était occupé à construire un château de sable avec une concentration féroce. Cela faisait des jours depuis l'accident, mais le souvenir de la petite main de Jadon serrant sa chemise, sa voix tremblant de douleur, hantait Taylor. Il était soulagé que Jadon guérisse bien, mais l'expérience l'avait ébranlé jusqu'au plus profond de lui. Il réalisa à quel point il s'était attaché à ce petit garçon, à quel point il se sentait protecteur. C'était un sentiment qui dépassait la simple amitié ou l'affection. C'était plus profond, inexplicable. Son cœur se serra en regardant Jadon rire, ses boucles rebondissant alors qu'il montrait son château de sable. « Monsieur Taylor, regardez, j'ai fait un château. » Les yeux de Jadon pétillaient de fierté, son sourire large. La poitrine de Taylor se serra, son cœur souffrant d'émotions qu'il ne comprenait pas. « C'est incroyable, mon pote. Tu es un architecte né, » loua Taylor, ébouriffant les cheveux de Jadon. Jadon rayonna, son admiration pour Taylor évidente. « J'aimerais que vous soyez mon papa, » murmura-t-il, sa voix innocente et pleine d'espoir. Les mots restèrent suspendus dans l'air, perçant le cœur de Taylor. Son souffle coupé, son corps figé alors qu'il fixait Jadon, sa poitrine se serrant. « Quoi? Que as-tu dit » balbutia Taylor, la voix brisée. Jadon leva les yeux, ses yeux écarquillés d'honnêteté. « J'aimerais que vous soyez mon papa, comme les autres enfants en ont un. Vous êtes si gentil avec moi, et vous jouez avec moi, comme le ferait un papa. » Sa voix était douce, ses mots sincères.
Le cœur de Taylor se brisa, ses émotions s'emballant. Il déglutit difficilement, ses mains tremblant alors qu'il luttait pour se composer. Jadon, je... Sa voix se brisa, incapable de trouver les mots. Le visage de Jadon s'affaissa, ses épaules s'affaissant. C'est bon, je sais que mon papa ne voulait pas de moi. Maman a dit qu'il était parti avant ma naissance. La poitrine de Taylor se contracta, la colère flamboyant en lui. Comment un homme pouvait-il abandonner ce précieux enfant? Mais sa colère fut rapidement remplacée par de la tristesse, son cœur souffrant pour Jadon. Il serra le garçon dans ses bras, sa voix tremblant. Je suis là pour toi, mon pote, toujours. Jadon le serra en retour, ses petits bras étroitement enroulés autour du cou de Taylor. Taylor ferma les yeux, le cœur souffrant alors qu'il réalisait la vérité. Jadon avait besoin de lui, et il avait besoin de Jadon tout autant. Taylor faisait les 100 pas dans son salon, son esprit s'emballant avec les mots de Jadon. Le souhait innocent du garçon l'avait brisé, allumant un feu en lui qui refusait de s'éteindre. Comment Sophia avait-elle pu cacher le père de Jadon à lui? Pourquoi l'avait-elle laissé grandir en pensant qu'il n'était pas désiré? Les questions le tourmentaient, sa frustration bouillonnant. Il attrapa ses clés, sa résolution se durcissant. Il avait besoin de réponses, et il n'attendait plus. Arrivant chez Sophia, il frappa à peine avant qu'elle n'ouvre la porte, les yeux s'écarquillant de surprise. « Taylor, qu'est-ce que tu... » Ces mots furent coupés alors que Taylor entrait en trombe, les yeux flamboyants. « Comment as-tu pu » demanda-t-il, la voix tremblant de colère. Le visage de Sophia pâlit, ses épaules se raidissant. « De quoi parles-tu » demanda-t-elle, la voix prudente. La mâchoire de Taylor se crispa, ses yeux remplis de douleur. « Jadon, il pense que son père ne voulait pas de lui. Comment as-tu pu le laisser croire ça ?» Les yeux de Sophia se remplirent de larmes, ses défenses s'effondrant. J'ai fait ce que je pensais être le mieux, murmura-t-elle, la voix brisée. La poitrine de Taylor se serra, ses émotions s'emballant. Le mieux pour qui, Sophia? Pour lui, ou pour toi? Le visage de Sophia s'affaissa, ses larmes coulant. J'avais peur, j'étais seule. Je ne savais pas comment te le dire, confessa-t-elle, la voix tremblante. Le cœur de Taylor se tordait, sa colère se heurtant à sa compassion. Tu aurais dû me le dire, Sophia. Je méritais de savoir, Jadon méritait de savoir. Sa voix était rauque de blessures, ses yeux suppliants. Les épaules de Sophia s'affaissèrent, la culpabilité l'envahissant. Je pensais que tu avais tourné la page, que tu construisais une vie avec Elena. Je ne voulais pas ruiner cela, admit-elle, la voix brisée. La poitrine de Taylor se serra, son cœur battant la chamade. Tu n'avais pas le droit de prendre cette décision pour moi, murmura-t-il, la voix brisée. 7 ans, Sophia, 7 ans sans mon fils. Le visage de Sophia s'effondra, son corps tremblant. Je suis tellement désolé, je n'ai jamais voulu te blesser. Je ne voulais pas que Jadon se sente indésirable, je pensais que le garder loin était mieux que de le laisser grandir en te ressentant. Sa voix était empreinte de douleur, ses yeux pleins de regret. La colère de Taylor se dissipa, remplacée par une tristesse écrasante. Tu ne m'as pas seulement blessé, Sophia, tu l'as blessé lui, et tu t'es blessé toi-même. Sa voix était douce, ses yeux remplis de chagrin. Les larmes de Sophia coulèrent librement, son cœur se brisant. Je sais, et je ne me le pardonnerai jamais. Taylor détourna le regard, le cœur lourd. La vérité était révélée, mais les dégâts étaient déjà faits. Les jours passèrent, et Taylor se retrouva incapable de rester loin de Jadon. Connaître la vérité changeait tout, Jadon était son fils, sa chair et son sang. La connaissance le remplit de joie et de tristesse, son cœur déchiré entre l'exaltation et le chagrin pour les années perdues. Il regardait Jadon de loin, ses émotions le submergeant. Il voulait l'étreindre, lui dire la vérité, mais il était terrifié de briser le cœur de Jadon. Comment le garçon réagirait-il? Se sentirait-il trahi? Le rejetterait-il? Les questions hantaient Taylor, son anxiété le consumant. Il contacta Arthur, la voix tremblante. Je ne sais pas comment faire ça, comment lui dire. Et s'il me déteste? La voix d'Arthur était douce, ses mots réconfortants. Il ne te détestera pas, Taylor. Tu es son père, et tu l'aimes. C'est tout ce qui compte.
Le cœur de Taylor cogna, sa résolution se durcissant. Il ne pouvait plus fuir la vérité. Il était temps d'être un père, aussi terrifiant que cela soit. Le cœur serré, Taylor s'approcha de la maison de Sophia, les mains tremblant. Sophia ouvrit la porte, le visage pâle alors qu'elle rencontrait ses yeux. « Tu es là » murmura-t-elle, la voix brisée. Taylor hocha la tête, les yeux suppliants. « J'ai besoin de le voir, s'il te plaît. » Les yeux de Sophia s'adoucirent, ses épaules se relâchant. « Il est dans le jardin » murmura-t-elle, s'écartant. Le cœur de Taylor cognait alors qu'il sortait, ses yeux tombant sur Jadon, qui jouait avec ses jouets, le visage illuminé d'une joie pure. « Jadon » appela Taylor, la voix tremblante. Jadon leva les yeux, ses yeux s'éclaircissant. « Monsieur Taylor !» Il courut vers lui, ses bras s'enroulant autour de la taille de Taylor. Le cœur de Taylor se brisa, ses mains tremblant alors qu'il serrait son fils dans ses bras, ses émotions le submergeant. « Et mon pote, tu m'as manqué » murmura-t-il, la voix brisée. Jadon recula, ses yeux écarquillés d'innocence. « Tu l'as fait ?» Elle. À poitrine de Taylor se sent. « Oui, plus que tu ne le sauras jamais » confessa-t-il, la voix brisée. Jadon sourit, son admiration évidente. « J'aimerais que vous soyez mon papa, alors vous seriez toujours avec moi. » Le souffle de Taylor se coupa, ses larmes coulant. Il tomba à genoux, ses mains sur le visage de Jadon. « Je le suis, Jadon, je suis ton papa. » Les yeux de Jadon s'écarquillèrent, son visage s'illuminant de joie. « Vous êtes mon papa ?» Le cœur de Taylor éclata d'amour, ses larmes coulant. « Oui mon pote, je suis ton papa, et je ne te quitterai plus jamais. » Jadon lui jeta ses bras autour du cou, son rire résonnant dans l'air. Taylor le serra fort, son cœur débordant d'amour. Il avait retrouvé son fils, et il ne le lâcherait plus jamais. Taylor était assis dans sa voiture, son cœur s'emballant alors qu'il fixait l'enveloppe dans sa main. À l'intérieur se trouvait le résultat du test ADN, la vérité qu'il craignait et désirait à la fois. Ses doigts tremblèrent alors qu'il la déchirait, ses yeux balayant les mots. Son souffle coupé, sa vision brouillée. Probabilité de paternité, 99,9%. Le papier tomba de ses mains, son corps tremblant. Jadon était son fils, sa chair et son sang. La poitrine de Taylor se serra, son cœur battant avec un mélange de joie et de colère. 7 ans d'anniversaire manqué, de rire et de souvenirs. 7 ans qu'il ne pourrait jamais récupérer. Il serra les poings, sa mâchoire se crispa. Comment Sophia avait-elle pu lui cacher cela? Comment avait-elle pu le laisser vivre sans connaître son propre fils? Sa colère montait, alimentée par la trahison et le chagrin. Il ne pouvait pas laisser passer cela. Il avait besoin de réponses, et Sophia était la seule à pouvoir les lui donner. Entrant en trombe dans la maison de Sophia, les yeux de Taylor flamboyèrent de fureur. Le visage de Sophia pâlit en voyant le papier dans sa main, la réalisation s'imposant. « Taylor, je... » Sa voix se brisa, la culpabilité évidente. La voix de Taylor était froide, ses yeux brûlants. « Tu m'as menti, tu m'as caché mon fils. » Le corps de Sophia trembla, des larmes coulant sur son visage. « J'ai fait ça pour le protéger, pour te protéger. » La mâchoire de Taylor se crispa, sa poitrine se soulevant. « Me protéger? De quoi? De mon propre fils? » Sa voix se brisa, sa douleur brute. Les épaules de Sophia s'affaissèrent, sa voix tremblant. « Tu passais à autre chose avec Elena. Je ne voulais pas ruiner ta vie. » Les yeux de Taylor se remplirent d'angoisse, ses poings tremblants. « Tu ne m'as pas donné le choix, Sophia. Tu m'as enlevé mon droit d'être son père. » Les sanglots de Sophia éclatèrent, son corps s'effondrant. « Je suis désolé, j'avais peur. Je ne savais pas comment te faire face. » Le cœur de Taylor se brisa, sa colère s'estompant en tristesse. « Tu m'as volé 7 ans, à lui aussi. Comment pardonner cela? » Sophia leva les yeux, les larmes aux yeux. « Je ne m'attends pas à ce que tu le fasses, mais s'il te plaît, ne me déteste pas. » Taylor détourna le regard, le cœur lourd. Il ne la détestait pas, mais il ne savait pas non plus comment lui pardonner. Taylor se tenait près de la fenêtre, son regard lointain alors qu'il regardait la pluie tomber dehors. Son cœur était lourd, son esprit rejoint les mots de Sophia encore et encore.
Elle l'avait fait pour le protéger, pour protéger Jadon. Mais tout ce qu'elle avait fait, c'était causer de la douleur. Il serra les poings, sa poitrine souffrant. Il ne pouvait pas la regarder de la même façon. Chaque fois qu'il la voyait, il se souvenait des années qu'il avait perdues, des souvenirs qu'il n'avait jamais pu créer avec son fils. Son ressentiment grandissait, l'étouffant. Il gardait ses distances, ses interactions avec Sophia froides et distantes. Jadon remarqua la tension, ses yeux innocents remplis de confusion. « Pourquoi tu ne parles plus à maman » demanda-t-il, sa voix petite. Le cœur de Taylor se tordit, la culpabilité le consumant. Mais il ne pouvait pas feindre le pardon. Pas encore. Il aimait son fils, mais son cœur était brisé et Sophia était celle qui l'avait brisé. Sophia observait le comportement froid de Taylor, le cœur brisé. Elle savait qu'elle méritait sa colère, mais son indifférence blessait plus que ses mots ne l'auraient jamais pu. Il était distant, ses yeux vides chaque fois qu'il la regardait. Elle essaya de tendre la main pour s'excuser à nouveau, mais il refusa d'écouter. « Taylor, s'il te plaît. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. » murmura-t-elle, la voix tremblante. La mâchoire de Taylor se crispa, ses yeux froids. « Mais tu l'as fait, et tu l'as blessé lui aussi. Il a grandi en pensant que son père ne voulait pas de lui. Comment pardonner cela ?» Sa voix était dure, sa douleur évidente. Les larmes de Sophia tombèrent, ses épaules tremblant. « Je pensais faire ce qu'il fallait, mais j'avais tort. J'étais égoïste. » Le regard de Taylor s'adoucit, mais son cœur resta prudent. « Tu ne m'as pas seulement trahi, Sophia. Tu as trahi notre fils. Je ne sais pas si je pourrai jamais te faire confiance à nouveau. » Ces mots la transpercèrent, sa froideur gelant son âme. Alors qu'il s'éloignait, Sophia s'effondra, ses sanglots résonnant dans la pièce vide. Elle l'avait perdu, et elle n'avait personne d'autre à blâmer qu'elle-même. Les jours se transformèrent en semaines, et la faille entre Taylor et Sophia ne fit que s'élargir. Il passait ses journées avec Jadon, leur lien se renforçant à chaque instant. Il riait, jouait et partageait des souvenirs que Taylor n'aurait jamais pensé avoir. Mais chaque fois que Jadon posait des questions sur son père, le cœur de Taylor se brisait un peu plus. Comment pouvait-il expliquer la vérité? Comment pouvait-il dire à son fils que sa mère les avait séparés? Sa colère éclatait à chaque fois qu'il y pensait, sa confiance en Sophia brisée. Il l'évitait, ses murs impénétrables. Mais peu importe ses efforts, il ne pouvait échapper au souvenir de leur amour, à la façon dont elle le faisait se sentir entier autrefois. Ça faisait mal de la regarder, de voir la femme qu'il adorait autrefois réduite à une étrangère. Son cœur était déchiré, ses émotions se livrant bataille en lui. Comment pouvait-il l'aimer et la détester en même temps? Sophia regardait Taylor et Jadon de loin, le cœur brisé à chaque rire, chaque étreinte. Elle voulait les rejoindre, être une famille, mais elle était maintenant une étrangère. Taylor ne la laissait pas entrer, ses yeux froids et distants. Elle comprenait sa colère, mais cela ne rendait pas la douleur moins facile. Il lui manquait la façon dont il la regardait autrefois, la façon dont il la faisait se sentir en sécurité. Mais elle savait qu'elle avait tout gâché. Elle avait brisé sa confiance, et aucune excuse ne pouvait réparer cela. « Maman, pourquoi papa ne reste pas avec nous ?» La question innocente de Jadon lui brisa le cœur. Elle força un sourire, la voix tremblante. « Papa. Papa est occupé, mon chéri, mais il t'aime très fort. » Le visage de Jadon s'illumina, sa joie perçant son âme. « Je suis content qu'il soit mon papa. Je l'ai toujours souhaité. » Les larmes de Sophia tombèrent, sa poitrine souffrant. Elle avait donné à Jadon son souhait, mais au prix de son propre bonheur. Elle regarda Taylor s'éloigner avec Jadon, son cœur se brisant. Elle l'avait perdu, et elle ne savait pas comment le récupérer. Taylor était assis seul dans son appartement, la tête entre les mains alors que ses émotions faisaient rage en lui. Son esprit rejouait chaque souvenir, son amour pour Sophia, les rires qu'il partageait autrefois, la façon dont elle avait brisé son cœur, et la joie que Jadon avait apportée dans sa vie. Mais la trahison était comme du poison, empoisonnant chaque beau moment. Il était furieux contre Sophia, mais il ne pouvait nier l'amour qu'il ressentait toujours pour elle. Cela le déchiquetait, sachant qu'il voulait lui pardonner, mais sa fierté ne le lui permettait pas. Jadon méritait une famille, une maison remplie d'amour, mais comment pouvait-il reconstruire ce qui était brisé? Son téléphone vibra, brisant ses pensées.
C'était Elena, son nom clignotant sur l'écran, lui rappelant la vie qu'il était censé construire avec elle. La culpabilité l'envahit, son cœur déchiré entre l'avenir qu'il avait promis à Elena et le passé qu'il ne pouvait pas lâcher. La voix d'Elena était joyeuse, inconsciente du chaos qui le consumait. « Tu me manques, Taylor. J'ai l'impression que tu t'éloignes. » Ces mots le transpercèrent, sa vulnérabilité atteignant son cœur. Il ferma les yeux, la voix tendue. « Je suis désolé, Elena. Je gère juste beaucoup de choses. » Elle resta silencieuse un instant, sa douleur palpable. « C'est elle, n'est-ce pas? Sophia. Depuis qu'elle est revenue dans ta vie, tu as changé. » La poitrine de Taylor se serra, la vérité trop lourde pour être niée. « Ce n'est pas juste elle, c'est Jadon. C'est mon fils, Elena. Je ne peux pas le laisser tomber. » Sa confession resta suspendue dans l'air, la vérité enfin dite. Le soupir d'Elena résonna à travers la ligne, son choc évident. « Ton fils ?» Sa voix trembla, sa douleur perçant. « Je ne savais pas », le cœur de Taylor se serra, sa culpabilité le submergeant. « Je suis désolé, Elena. Je n'ai jamais voulu te faire de mal, mais je ne peux pas le laisser tomber. » « Je ne le ferai pas », le silence suivit, le poids de ses mots s'imposant. La voix d'Elena se brisa, sa douleur brute. « Alors je suppose que tu as déjà fait ton choix. » La ligne se coupa, et le cœur de Taylor se brisa. Il avait perdu Elena, mais il ne pouvait pas perdre Jadon aussi. Taylor était assis au bord du lit de Jadon, regardant le visage paisible de son fils endormi. Son cœur débordait d'amour, ses doigts caressant doucement une boucle sur le front de Jadon. Il se voyait dans les traits du garçon, la ressemblance indéniable. La poitrine de Taylor se serra, la culpabilité et la joie tourbillonnant en lui. Il avait manqué tant de choses. Les premiers mots de Jadon, ses premiers pas, son premier jour d'école. Des moments qu'il ne pourrait jamais récupérer. Il serra les poings, la colère montant alors qu'il pensait aux années que Sophia lui avait volées. Mais alors que Jadon soupirait dans son sommeil, ses petits doigts s'enroulant autour de la main de Taylor, la colère s'évanouit, remplacée par un besoin accablant de protéger son fils. Il ne laisserait plus jamais Jadon se sentir indésirable. Il serait là pour lui à chaque étape, quoi qu'il arrive. « Je promets, mon pote. Je serai toujours là », murmura-t-il, la voix brisée. Sophia se tenait dans l'embrasure de la porte, les yeux brillants alors qu'elle regardait le moment tendre de Taylor avec Jadon. Son cœur souffrait, sa culpabilité l'étouffant. Elle savait qu'elle avait fait cela, qu'elle avait causé la douleur de Taylor, et qu'elle ne pourrait jamais réparer les choses. Taylor, sa voix était douce, hésitante. Taylor leva les yeux, son regard prudent. « Nous devons parler », continua-t-elle, les épaules s'affaissant. « Je n'ai jamais voulu te faire de mal. J'avais peur, et j'étais égoïste. » La mâchoire de Taylor se crispa, son regard dur. « Tu me l'as enlevé. Tu m'as laissé croire qu'il n'existait pas. Tu m'as fait tout manquer. » Sa voix se brisa, sa douleur évidente. Les larmes de Sophia tombèrent, son corps tremblant. « Je sais, et je me déteste pour cela. Mais j'avais peur que tu me l'enlèves, peur que tu me détestes. » Taylor détourna le regard, le cœur souffrant. « Je ne te déteste pas, Sophia, mais je ne sais pas si je peux te pardonner. » Le visage de Sophia s'effondra, ses sanglots éclatants. « Je suis désolé, je suis tellement désolé. » La poitrine de Taylor se serra, sa colère s'estompant. Il voulait la prendre dans ses bras, la réconforter, mais ses blessures étaient encore fraîches. « J'ai besoin de temps, mais je ne laisserai pas Jadon souffrir à cause de nous. Il mérite d'avoir ses deux parents. » Sophia leva les yeux, l'espoir vacillant dans ses yeux. « Merci de me donner une autre chance de réparer les choses. » Le regard de Taylor s'adoucit, son cœur en conflit. Il n'était pas prêt à pardonner, mais il ne pouvait pas nier l'amour qu'il ressentait toujours. Pour Jadon, et pour elle. Elena se tenait devant l'appartement de Taylor, la poitrine haletante alors qu'elle luttait pour retenir ses larmes. Elle n'arrivait pas à y croire. Taylor avait un fils, avec Sophia. La femme qui hantait encore son cœur, la femme avec qui elle ne pourrait jamais rivaliser. Elle serra les poings, la jalousie la brûlant. Elle ne le perdrait pas à cause de Sophia. Pas encore. Déterminée, elle se précipita dans le bureau de Taylor,
les yeux flamboyants. Tu m'as menti, tu m'as promis un avenir, mais tu ne l'as jamais laissé partir. Sa voix était perçante, sa douleur brute. Le visage de Taylor s'affaissa, ses épaules s'affaissant. Je n'ai jamais voulu te faire de mal, Helena, mais je ne peux pas abandonner mon fils. Ces mots la brisèrent, sa colère se transformant en désespoir. Et moi alors? Où est ma place dans tout ça? Sa voix se brisa, ses yeux suppliants. Le regard de Taylor s'adoucit, sa culpabilité évidente. Je suis désolé, mais je ne peux pas être l'homme que tu veux que je sois. Plus maintenant. La poitrine d'Helena se serra, son corps tremblant. Tu l'as choisi, encore. Taylor secoua la tête, ses yeux sincères. Je choisis mon fils. Il ne s'agit pas de Sophia, il s'agit d'être un père. Le visage d'Helena se tordit de douleur, ses larmes coulant. Je n'ai jamais été assez, n'est-ce pas? Elle a toujours eu ton cœur. La mâchoire de Taylor se crispa, sa voix basse. Il ne s'agit pas d'amour, il s'agit de responsabilité. Je dois être là pour lui. Le visage d'Helena s'affaissa, ses épaules s'affaissant. Tu as fait ton choix, maintenant je fais le mien. Sa voix était froide, ses yeux flamboyants. J'en ai assez d'attendre après toi. Tu peux avoir ta famille parfaite, mais ne reviens pas en rampant quand elle s'écroulera. Elle sortit en trombe, le cœur brisé. Taylor la regarda partir, sa culpabilité le submergeant. Il n'avait jamais voulu lui faire de mal, mais il ne pouvait pas abandonner Jadon. Et il ne le ferait pas. Plus maintenant. Sophia se tenait devant la porte de Taylor, le cœur s'emballant. Elle savait qu'elle devait faire cela, même si cela signifiait affronter sa colère à nouveau. Prenant une profonde inspiration, elle frappa, son corps tremblant. Taylor ouvrit la porte, ses yeux prudents, son visage impassible. « Qu'est-ce que tu veux, Sophia ?» Sa voix était froide, sa douleur évidente. Les yeux de Sophia se remplirent de larmes, son cœur se brisant. « Je suis ici pour m'excuser, cette fois. » La mâchoire de Taylor se crispa, ses yeux se plissant. « Les excuses ne ramèneront pas les années que j'ai perdues, dit-il brusquement, la voix dure. Les épaules de Sophia s'affaissèrent, ses larmes coulant. « Je sais, mais je suis désolé pour tout. Pour avoir menti, pour avoir enlevé Jadon, pour avoir brisé ton cœur. » Sa voix se brisa, sa vulnérabilité brute. « J'étais égoïste et j'avais peur. Je ne savais pas comment te faire face, ni à moi-même. » Sa confession resta suspendue dans l'air, sa culpabilité l'étouffant. L'expression de Taylor s'adoucit, ses défenses s'effondrant. Il vit la douleur dans ses yeux, le remords gravé sur son visage. « Tu m'as blessé, Sophia, plus que je n'aurais jamais cru possible, » admit-il, la voix brisée. Les sanglots de Sophia éclatèrent, son corps tremblant. « Je sais, et je me déteste pour ça. Je ne m'attends pas à ce que tu me pardonnes, mais j'ai besoin que tu saches que je n'ai jamais cessé de t'aimer. » Ces mots le brisèrent, sa poitrine se serrant. « Alors pourquoi es-tu parti? Pourquoi m'as-tu laissé penser que je n'étais pas suffisant? » Sa voix était rauque, sa douleur exposée. Sophia détourna le regard, sa honte évidente. « Parce que j'étais brisé. Je pensais que tu t'en sortirais mieux sans moi. » Le cœur de Taylor souffrait, sa colère s'estompant. « Tu étais tout pour moi, et tu m'as tout enlevé. » Les larmes de Sophia tombèrent, sa voix tremblant. « Je suis désolé, et je passerai le reste de ma vie à me rattraper, si tu me laisses faire. » Taylor ferma les yeux, son cœur luttant contre sa fierté. Il voulait lui pardonner, mais il ne savait pas comment. Pas encore. Taylor était assis sur le banc du parc, regardant Jadon jouer tandis que Sophia était assise à côté de lui, le silence entre lourd mais paisible. Ils avaient convenu de coparentalité, de faire passer le bonheur de Jadon en premier. Ce n'était pas facile, mais ils essayaient. Taylor jeta un coup d'œil à Sophia, son cœur s'adoucissant. Elle semblait différente, vulnérable, humble. La colère qu'il avait autrefois consumée s'était estompée, remplacée par une compréhension tranquille. Il a l'air si heureux, murmura Sophia, la voix empreinte d'émotion. Taylor hocha la tête, son regard fixé sur son fils. Il le mérite. Les yeux de Sophia se remplirent de larmes, sa voix se brisant. Merci de me donner une autre chance. Je ne le mérite pas, mais merci. La poitrine de Taylor se serra, ses émotions tourbillonnant.
Je ne le fais pas pour toi, je le fais pour lui. Mais, je ne te déteste plus, Sophia. Son souffle coupé, ses yeux s'écarquillèrent. Tu ne le fais pas? Taylor détourna le regard, le cœur lourd. Je pensais que si, mais j'étais juste blessé. Je t'ai aimé, tellement, et te perdre, le perdre, ça m'a brisé. Sa voix était rauque, sa douleur exposée. Les larmes de Sophia tombèrent, sa main tremblant en tendant la sienne. Je suis tellement désolé, pour tout. Je n'ai jamais cessé de t'aimer. Je ne savais juste pas comment revenir. La poitrine de Taylor se serra, son cœur souffrant. Je ne sais pas si je peux te faire confiance à nouveau, mais je veux essayer, pour Jadon, et peut-être, pour nous. Le souffle de Sophia se coupa, l'espoir vacillant dans ses yeux. J'attendrai, aussi longtemps qu'il le faudra. Je te prouverai que j'ai changé. Le regard de Taylor s'adoucit, ses murs s'écroulant. Je n'ai pas besoin que tu sois parfaite, j'ai juste besoin que tu sois honnête. Le visage de Sophia s'illumina, ses larmes coulant. Je promets, plus de secrets. Taylor sourit, le cœur soulagé. C'était un début, un fragile début, mais c'était plus que ce qu'ils avaient avant, et c'était suffisant. Helena se tenait devant le palais de justice, le cœur battant alors qu'elle regardait Taylor et Sophia partir ensemble, leurs visages rayonnant d'espoir. Sa poitrine se serra, la colère montant alors qu'elle regardait la famille dont elle n'avait jamais fait partie. Elle avait tout donné à Taylor, son amour, sa loyauté, ses rêves d'avenir, mais il avait choisi Sophia. Il avait choisi la femme qui l'avait brisé, qui lui avait menti. Ce n'était pas juste, elle serra les poings, ses yeux se plissant. Elle ne les laisserait pas s'en tirer. Pas après tout ce qu'elle avait sacrifié. Déterminée, elle entra d'un pas rageur dans le bureau de son avocat, sa voix froide et calculatrice. Je veux intenter une action en diffamation, et je veux la garde totale de Jadon retirée à Sophia. Si je ne peux pas avoir Taylor, elle non plus. Son avocat leva les yeux s'écarquillant. Vous êtes sûr? Cela pourrait devenir très laid. Les lèvres d'Helena se retroussèrent en un sourire amer. Je compte là-dessus. La nouvelle du procès bouleversa Sophia, son corps tremblant alors qu'elle lisait les gros titres. L'ex-fiancé intente une action en diffamation, la gare. De Jadon en jeu, son cœur s'emballant. Non, non, elle ne peut pas faire ça, murmura-t-elle, la voix brisée. Le visage de Taylor s'assombrit, sa colère bouillonnant. C'est de la vengeance. Elle veut nous punir pour nous être choisis. Sa mâchoire se crispa, ses poings serrés. Je ne la laisserai pas le prendre. Je ne la laisserai pas nous détruire. Les larmes de Sophia tombèrent, sa peur l'étouffant. Je ne peux pas le perdre. Je ne peux pas. Taylor la serra dans ses bras, sa voix ferme. Tu ne le perdras pas. Nous combattrons cela ensemble. Le souffle de Sophia se coupa, son cœur gonflant. Ensemble. Les yeux de Taylor s'adoucirent, sa voix se brisant. J'ai promis à Jadon que je ne le quitterai jamais. C'est nous. Nous sommes une famille, et je ne laisserai personne nous enlever cela. La poitrine de Sophia se serra, ses larmes coulant. Je t'aime. Je t'ai toujours aimé. Les lèvres de Taylor se courbèrent en un doux sourire. Je t'aime aussi, et je ne m'enfuis pas cette fois. Alors qu'ils se serraient l'un contre l'autre, leur cœur battant à l'unisson, ils savaient que le combat était loin d'être terminé. Mais ils savaient l'un l'autre, et c'était suffisant. La salle d'audience était silencieuse lorsque le marteau du juge frappa, sa voix ferme. Affaire classée. La garde conjointe reste intacte. Le soulagement inonda Taylor et Sophia, leurs mains se trouvant instinctivement alors qu'il absorbait la victoire. Le visage d'Helena se déforma de rage, son plan s'écroulant devant ses yeux. Ce n'est pas fini, siffla-t-elle, la voix venimeuse. Le regard de Taylor était inébranlable, sa voix calme. Oui, ça l'est. Je ne te laisserai plus blesser ma famille. Les yeux d'Helena flamboyèrent, ses épaules tremblant. Tu le regretteras. Mais ses menaces tombèrent à plat, son pouvoir s'évanouissant. Alors qu'elle sortait en trombe, Taylor expira, le cœur plus léger. Il se tourna vers Sophia, ses yeux s'adoucissant. Nous l'avons fait, ensemble. Les larmes de Sophia tombèrent, sa voix tremblant. J'avais tellement peur, mais tu ne m'as pas quitté. La main de Taylor se resserra autour de la sienne, sa voix douce.
J'ai promis à Jadon, et je te l'ai promis à toi. Je suis là, pour de bon. Devant le palais de justice, Jadon courut dans leurs bras, son rire résonnant de joie. Maman, papa, nous sommes tous ensemble. Taylor le souleva, son cœur gonflant. C'est ça, mon pote. Nous sommes une famille. Pour toujours. Les yeux de Sophia brillèrent, son cœur plein. Ça me manquait, nous avoir tous ensemble. Le regard de Taylor s'adoucit, sa voix tendre. Moi aussi, et je ne veux pas manquer un autre moment. Il prit une profonde respiration, ses émotions à vif. Sophia, je veux que nous soyons une famille. Pas seulement pour Jadon, mais pour nous. Je t'aime, et je veux essayer à nouveau. Le souffle de Sophia se coupa, ses larmes coulant. Es-tu sûr, après tout ce que j'ai fait? Tout ce que je t'ai pris? La main de Taylor caressa son visage, ses yeux sincères. Nous avons perdu tellement, mais nous avons encore aujourd'hui, demain. Recommençons. Le visage de Sophia s'illumina, son cœur éclatant. Oui, oui, je veux ça aussi. Alors qu'ils s'étreignaient, le rire de Jadon emplissant l'air, ils savaient qu'ils étaient prêts pour un nouveau départ, ensemble. Le soleil brillait alors que les amis et la famille se rassemblaient dans le parc, célébrant l'anniversaire de Jadon. Les rires remplissaient l'air, la joie rayonnant de tous les coins. Taylor regardait de loin, le cœur plein en voyant Jadon jouer avec ses amis, son sourire large et insouciant. Sophia se tenait à côté de lui, le visage rayonnant de bonheur. Il est si heureux. Je ne l'ai jamais vu aussi libre, murmura-t-elle, la voix empreinte d'émotion. Le bras de Taylor l'enroula autour d'elle, son cœur gonflant. C'est parce qu'il nous a, nous deux. Nous lui donnons l'enfance que nous n'avons jamais eue. Sophia leva les yeux, ses yeux chatoyants. Merci de m'avoir pardonné, de nous avoir donné une autre chance. Le regard de Taylor s'adoucit, son amour évident. Je ne t'ai pas seulement pardonné, Sophia. Je me suis pardonné à moi-même. Nous avons tous deux fait des erreurs, mais nous avons retrouvé notre chemin, les larmes de Sophia tombèrent, son sourire éclatant. Je t'aime, je t'ai toujours aimé. Les yeux de Taylor étincelèrent, sa voix tendre. Je t'aime aussi, et je t'aimerai toujours. Il la serra fort, leur cœur battant à l'unisson. La voix de Jadon éclata, son rire contagieux. Maman, papa, venez jouer avec moi. La poitrine de Taylor se serra, son cœur débordant de gratitude. Nous arrivons, mon pote. Prenant la main de Sophia, ils coururent vers Jadon, leur rire se mêlant au sien. Ils jouèrent ensemble, leur joie pure et sans tenue. Alors que le soleil commençait à se coucher, Taylor passa ses bras autour de sa famille, son cœur en paix. Je n'aurais jamais cru que nous aurions ça à nouveau, murmura-t-il, la voix rauque d'émotion. Sophia se blottit contre lui, sa voix douce. Moi non plus, mais je suis si contente que ce soit le cas. Taylor l'embrassa sur le front, le cœur plein. Nous avons perdu tant de temps, mais nous avons l'éternité pour nous rattraper. Alors qu'ils se serraient l'un contre l'autre, regardant le coucher de soleil, ils savaient que leur histoire était loin d'être terminée. Ce n'était que le début de l'éternité. Voici le verset de la Bible pour l'histoire, Éphésiens 4 verset 32. Soyez bons et compatissants les uns envers les autres, vous pardonnant mutuellement, comme en Christ Dieu vous a pardonné. Ce verset résonne avec le thème central de l'histoire, le pardon, la rédemption et les secondes chances. Il encapsulait le parcours de guérison de Taylor et Sophia, le lâcher-prise des blessures passées et la reconstruction de leur famille sur une base d'amour et de pardon. Morale de l'histoire. L'amour est assez puissant pour surmonter la trahison, la douleur et la perte, mais il demande du pardon, de la compréhension et le courage de recommencer. La vraie famille est construite non seulement par le sang, mais par la confiance, l'engagement et la volonté de guérir ensemble. L'histoire enseigne que si les erreurs et les secrets peuvent déchirer les gens, l'honnêteté, le pardon et l'amour peuvent les réunir. Elle montre qu'aller de l'avant nécessite de lâcher le ressentiment, d'embrasser la vulnérabilité et de choisir de reconstruire ce qui a été brisé. C'est la fin de l'histoire. Qu'avez-vous appris de cette histoire? Laissez vos réflexions dans la section commentaires. Laissez un j'aime et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications pour être averti chaque fois que nous mettrons en ligne nos prochaines vidéos. Partagez également cette vidéo à quelqu'un qui pourrait être intéressé. Merci beaucoup d'avoir regardé.